Apatu pali nkhani nanga siti kudziwa kale kuti achina Cliff Chinyama chitombakili mu TV akhala ndithu akulimbana ndi mfana amene ya kuti iweyo ndithu mwana amene yagwiritsidwa ntchito ndi MCP ndiye panopa pali nkhani. Cliff Chinyama nayenso abwera timve zoti akamba zotani malingana ndi mmene situation ili panopa pfa mwanayo ndakuti alanda mapeji onsetu amene amakamba za iyeyo. Anyway guys, thank you so much. Ndiye mmandifunsa kuti kuseli kuti uku McFarlane akulanda majani kuti mapeji ama profit. Pa profit amene ajawo akulandidwa mapeji aja ndi MCP anagalukira ku MCP poyamba amatamanda za MCP nchifukwa McFarlane akuahaka mapejiwo. Sanga hake peji yayi ine sinakaipu mtu wa MCP ndi ahaka bwanji peji yayi. Kaya manena kunena kuti iye ujayo ndi munthu mmodzi amene afuna kubera mavoti ife tinamba kunena kalekale ndipo siti kusinthaso. McFarlane ndi amene afuna kubera mavoti mdziko muno kuthandizira chipani cha MCP kuti chiwine siti kuopaso. Siti kuopaso china chilichonse siti kusinthaso. Ndeka mafuna kuti mundimve kuti ayenda miyata kapena nda miyata kuopa kuhakidwa peji sizingatheke. Ziwe sizingatheke. Sizingatheke. Ahaka peji ine nakhala kwa MCP. Zima profit zajeraso. Zanthera kuwirizo nzomwe akuzilanda mapeji umenewo. Ndiye muzikapanga inu abakini muzi TV anakhala kwa agent wa MCP. Ndiye muzikanati yayi ulande peji ya agent tizakuona kazafuna kulanda peji ya Bakiri Muzi TV. Azilanda peji ya Bakiri Muzi TV chifukwa chani? Peji yokuti imalankhula zinthu zachilungamo zomwe zikuchitika mdziko muno. Azilanda magape aja. Ndiye ngati mmaona ngati kuti animova McFarlane mkwirinjiyo ali kusalima uku network ikuvuta umene koko. Ngati simukuziwa koma vuto la inu anthu a opposition kusamva. Ndiye nthawi yatha iwo amba mwakuoneserani zichitochito poyera. Akuonesani zichitochito poyera. Zoti azahaka mavoti anu achi. Bakiri Muzi TV anabwera pano kuwuzani kuti mwana amene iyi ndi amene akufuna kutani kuti kuhaka malizasi. Azapanga divert malizasi azakupasani malizasi ena osiyana ndi mmene mwatani kuti mwavota ku polling center koma kusamva. Nkumapitirabe ndi zisankho izizi. Ndeti maprofit tichato tongolingalira tomatenga zinthu za mmaganizo akatenga zinthu za mmaganizo umene ati mulungu waonesera akukumana nazo mapeji kulandidwa. Mwina mufuna ndichite ndikukuuzeni kuti ndilowa live mazula ano ka 7 koloko pa TikTok pano pa live timuone azatenge angayi. Komanso bando ndilibe yayi. Pandikanalowa atu. Pandikanalowa ndione kuti kuti anthu akamalowa live akulandidwa bwanji peji. McFarlane azalandi angayi. Serious ndionena kuti fana uja nyamena kugwiritsidwa ntchito ndi MCP. Anditi munena panopa pano nyana musamusira kusalima. Kusalima kuli utale center umenepo ya MCP. Ndiye kawiri mulungu akatasalole anthu amapasa zizumbazumba amayaluka umabwera poyera. Aprofit ya Osino Yabunya takhala kwaonapo ifeyo ali ndi Lazarus Chakwera akutamanda za Lazarus Chakwera. Animova so zisisi zina ifeyo kuziziwa. Yabunya Austin amanyenga so mwana wa Chakwera silingabisi apa ife sitimawo patu. Anayamba nangani ajoti yeyo amanyenga mwana wake wa Chakwera. Austin nzo mwana yamba nathu aja. Ndiye mukamaziona zinthu zili yambakata kumaona ngati zopochokera pake simukuziwapo ife timaziwa china chilichonse. Ndiye anayinga
ari amalosera ayi inuyo 25 wa 16 September mukuwina chachani uku kwakuchechera mwana wa Lazarus Chakwera nde Lazarus Chakwera waitulukira anamuyinga kuti so yakumuchechera uku nde lero wayamba kumapanga against za nani kodi za MCP nde mukuziwa inuyo mukuziwa anu mukaukira nakhola limozi mmagundana atu ng'ombe zilikhola limozi ndezi zikhala ndi udani zimagundana kaya zomwe zikuchitika zija zomwe zikuchitika zija zizosadabwisa koma izozo suri ife zingatipange affect ife tikuziwa kuti McFarlane Mgwirinji poyamba utale center umene anali opposite nyumba ya Dembo kweli ateni tinabwerapo mpano linaulula anasamuka kupita ku 47 wachoka ku 47 McFarlane Mgwirinji tunena panopa ali ku Salima utale center umene ndiye paja akumanena kuti anthu akamapanga za yeye azipanga za ndani kodi za iwowo ife sili kuopa atu maprofeti omwewo kumeneko ndipo azihahakira adi mapejiwo kumeneko zoziyamba chifukwa amaoneka ngati kuti iwo na MCP ali anthera kuwiri lero ayinga nkumafuna sukuyipisa MCP ife timaziwa kuti liabunya ndi wa MCP zawukirana nkhola limozi chifukwa zikupanga na zipongwe letu sitimawo patu china chilichonse pa social media pano timaopa ife ni mulungu basi kunena kwata mi ajari amaopa mulungu eka ndefe panopa timaopa mulungu sitiopaso munthu ayi nde wafuna kusonkha limozi 7 koloko ino lilowera ivi tione kuti ali aitenga bwanji peji nde okay fazi nonse mumafusa kuti tabisala chifukwa chona kuti McFarlane akupanga haki mapeji anthu amene alimbana naye okay nde mmodzi mwa iwo tili pano tabweraso pa video pano ndeso kuti timathawa yaye koma sitimafuna kuzera nkhula zimene zija fati maziwa kuti zimene zichanza nkhula limozi akupangana chipongo okhoka agulu ifeso timasangalala kuna kuti mbali imodzi yonena kuti Babuloni akugwa zochitika zake zimakhala ngati ziti zimene zija ufumu waukirana ndefe tizilankhula kuti chani fa McFarlane tikuziwa kuti ndi amene afuna kuti azapange zoti MCP iwine uliabunya ndi ujayo amatani kuti amayamikira Lazarus Chakwera boma ndi lomweli wanguukira pompano atamutulukira kuti akunyenga mwana wa Lazarus Chakwera ndefe mufuna tizinena zimenezo tizibwera pano so guys this chinyama nabwera watulusa video yokhuzana ndi McFarlane osati amene amakhala yechete amachita amantha china chilichonse ayi koma amatha kuzindikira kuti chipongo chimene chicha akupangana okhokha ndipo ali akalanda adi ochuluka alipo umene kuti amwaonera azi alanda mapeji ndikumalowapo iye live challenge yake yovuta zobwereka kukulanda live iweyo kulankhula then nkubwerapo iye umalankhulapo zake anthu onedwa atiwo ndi ana a mulungu ife timaziwa kuti ndinu anthu ochiya ati amene mmapita kujako makapanga press conference kumalandira ngongole za nifi ndalama za nkhaninkhani lero ndizimupangidwa chipongo yalusidwa poyerayerazi pamene mwaonekera kuti ndinu maprofiti onyenga pamenepo simunamuze mulungu yoti akutetezeni mapeji anu bwanji ngati mmanena zinthu zoona ndinu anthera kuwiri MCP mukhulana umeneko ife tilipo mpano tisikuonerani ife zimene sizikutikhuza chomwe tikuza ife McFarlane Mgwirinji ndi munthu amene afuna kuzabera chani kodi mavota kuthandizira chipande cha MCP wo sitikusinthaso